ñan Anij bar juon alen, jen lōñ ñan ṃaan. Jemaroñ ke kaḷapḷọk jān joñan in? Jemaroñ in kōṃṃane eḷapḷọk im eṃṃanḷọk im eḷḷaajḷọk jān joñan in, armej ro an Anij? Ban Anij eo jej jerbal ñan e. Anij eo an inne, Anij eo an rainin, im Anij eo enaaj pād ñan indeeo im indeeo ñan indeeo. Hallelujah, ñan e en aiboojoj etan ñan indeeo im indeeo. Anij in inelep eo. Hallelujah. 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 Amen im amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Amen. Jouj im ruwewōj ñan armej eo itōn, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wow. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō, ej raan ruo. Raan in ad bar ippān doon ilo Irooj im kōṃṃane juon iien eṃṃan ilo ad jeṃdoon ippān doon. Naan ko an Anij rej ba, jejeḷā ej itok jān Sam ko an. Aolep iien ñe jej reiḷọk ilo naan in Irooj, jej kaṃṃoolol Anij bwe jejeḷā ke naan ko an Irooj rej rejetak kōj ilo ad nōbar im kabuñ ñan e im wūjtake e iien otemjeḷọk ñe jej kobatok iṃaan mejān. Āinwōt ad wōj jeḷā naan ko an Anij rej kwaḷọk ke koṃwin nōbar Jeova, koṃwin nōbar Jeova ilo jikin kwōjarjar eo an. Koṃwin nōbar e ilo mejatoto in kajoor eo an. Juon in mejatoto in iien nōbar. Amen. Im ekajoor Anij in jej jerbal ñan e. Juon iaan men ko jej bar loi ilo naan in Irooj ej kwaḷọk ke koṃwin nōbar e kōn jerbal ko an rekajoor bōtata. Koṃwin nōbar e ekkar ñan an utiej eṃṃantata. Koṃwin nōbar e kōn an ainikien jilel. Koṃwin nōbar e kōn psaltery im harp. Koṃwin nōbar e kōn timbrel im ep. Koṃwin nōbar e kōn kein kōjañjañ ewōr toer im kōn pipe. Koṃwin nōbar e kōn cymbal ko eḷap ainikier. Amen. Kōjeañ ṃōk ainikien, kōjeañ ṇe music department. Im kaḷapḷọk jān joñan ṇe kōjeañ ej Pentecostal. Amen. Amen. Ekkar ñan eoon in ej ba, cymbal ko eḷap ainikier. Koṃwin nōbar e kōn cymbal ko eṃōṇōṇō ainikier. Amen. Ij kaṃṃoolol Anij kōn music department rein. Talent kein aer ilo an Anij kōjerbal er. Men otemjej ewōr aer menono ren nōbar Jeova. Koṃwin nōbar Jeova. Ejjab juon naan in kajjitōk. Ej demand. Aolep armej rej aikuj nōbar Anij. Naan in jiroñ. Amen. Kōjeañ nōbar er. Kōjeañ ṃōk leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Okay, iban jiroñ eok ta eo kwōn kōṃṃane. Kwōjeḷā ta eo kwōn kōṃṃane. Ñe Anij ekar eṃṃan ñan eok, ñe elōñ men ko Anij ekar kōṃṃane ñan eok, lale kwaar kōtḷọk bwe kōḷmānḷọkjeṇ ko ilikin aṃ nōbar Irooj ren bōk jikin ilo aṃ nōbar e. Bwe kōjeañ nōbar Irooj ippān doon. Ṃaanḷọk wōt music department. Jen lōñ ñan ṃaan, jen nōbar ippān doon. Amen. Hallelujah. O jen kautiej Jisōs, kautiej. Tolekeleke āindein kōm mejaja iṃaan ime. O im jen lelōñḷọk im nōbar etaṃ. O jen lelōñḷọk im nōbar etaṃ. O jen kautiej Jisōs, kautiej. Tolekeleke āindein kōm mejaja iṃaan ime. O im jen lelōñḷọk im nōbar etaṃ. Lelōñḷọk im nōbar etaṃ. O jen kautiej Jisōs, kautiej. Tolekeleke āindein kōm mejaja iṃaan ime. O jen lelōñḷọk im nōbar etaṃ. Lelōñḷọk im nōbar etaṃ. O jen kautiej Jisōs, kautiej. Tolekeleke āindein kōm mejaja iṃaan ime. O jen lelōñḷọk im nōbar etaṃ. O jen lelōñḷọk im nōbar etaṃ. Leḷọk nōbar im utiej ñan Anij eo eutiej tata. Ej peḷḷọk ippān utiej. O jen lelōñḷọk im nōbar etaṃ. Amen. Amen. Eṃṃan eoon ṇe, iban jab nōbar e. Amen. Ñe kwōj kōḷmānḷọkjeṇ kōn an Anij kar kotak eok, elōñ ad wōj bwebwenato jān doon. Ak ekabwilōñlōñ an kar kōṃṃane. Amen. Ejjeḷọk emaroñ kar kōṃṃane im eṃṃanḷọkjeṇ an Anij kar kōṃṃane. Jej kaṃṃoolol Irooj. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj? Wow, eṃṃan message in. Koṃṃool Irooj. Ñe jenaaj bar an juon chorus ilo ad wōj itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Ikōṇaan bwe jen jabdewōt iien rej ba, itoitak, ejjab jutak wōt. Itoitak, itoitak. Amen. Ekwe, kōjeañ en itoitak. Kōjeañ maroñ ke kōṃṃane kiiō, music ej baj wōnṃaanḷọk wōt ak kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan doon. Kōkāāl an doon iọkwe, kōjeraaṃṃan armej eo kwōj idik pein, im kōjeraaṃṃan ilo etan Irooj. Amen. Kwaḷọk aṃ ṃōṇōṇō. Eṃṃan, Jisōs ear kaanemkwōj eok, kwōj ṃōṇōṇō, kwōnaaj nōbar e. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jet raṇe rej ba rej ṃōṇōṇō ak rekabwilōñ ke jememe ṃaantak. Mekarta. Ekar ṃōj ad al ba, jej itok ñan ḷaṃ ko. Jen bar kab leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jouj im diwōj ñan armej ṇe tōre. Ebba Anij en kōjeraaṃṃan. Im jouj im jijet. Ṃokta jān ad itok im jar kōn aikuj ko adeañ ilo naajdik in iien jar in adeañ. Kōtḷọk bwe awa in eṃṃan ilo an Jetōb tōl kōj wōj, kōjeraaṃṃan būruod. Ikōṇaan bwe jen ālōkḷọk bok in al kein ad im jen al ippān doon ilo 275 nōṃba. Jijet tōl eō bwe in jab jer jān iaḷ eo eṃṃan, eṃṃan wōt aō mour ñe pād wōt ilo iọkwe aṃ tōl eō. Jijet bwe in jab jer jān iaḷ, tōl eō ñan jikin ṃaan, tōl eō aolep aō iaḷ. O jijet ña ij ko ñan kwe, kōbūroṃōj waḷọk tok, eṃṃan wōt aō mour ñe kwe, kwōj epaak im jipañ eō. Tōl eō jijet bwe in jab jer jān iaḷ, tōl eō ñan jikin eṃṃan, tōl eō aolep aō iaḷ. Innām jijet kwōn tōl eō, ṃae iien ejjab mour, tōl eō ñan jikin eṃṃan, ej juon ad ejjeḷọk jar. Tōl eō jijet bwe in jab jer jān iaḷ, tōl eō ñan jikin eṃṃan, tōl eō aolep aō iaḷ. Jeḷāḷọk elōñ kabbokbok ñan e. Ilo jouj an men ko Anij ekōṇaan ke ilo iien service kein ad ejjab bwe en kōjeraaṃṃan wōt kōj kōn an roñjake naan eo im iien nōbar kein. Ak Anij ebar kōṇaan im ewōr an itok limo kōn eddek ko ilo būruod kab aikuj ko jej jetōñake jān iien ñan iien. Emeḷeḷe bwe kōj armej ejjeḷọk ad maroñ ioon men kein. Ak men eo eṃṃan in, ewōr juon ad Anij eo ejjab loe wōt, āinwōt an Baibōḷ ba, im ejjab kalimjeke wōt kōn mejān, ak emaroñe. Naan in Anij ej katakin kōj ke pein ejjab kadu, mejān ejjab pilo, kab kaṃṃoolol e ñan an eḷḷọk pein, pā eo pein ekajoor, pā eo eṃṃan kabjer eok. Ej kabjer eok ilo iien in. Im emeḷeḷe ñe kwōj pād ijin ilo iien in im ewōr aṃ aikuj, kwōkōṇaan bwe rein jeim im jatūm ilo Irooj ren keememej eok im jar im koba waj ippaṃ ilo aikuj eo aṃ, eo juon in iien eṃṃan. Baibōḷ ej ba jej jab bōk ñe jej jab kajjitōk. Jet iien jej ḷōmṇak bwe Anij ej automatic roñjake eddek ko ilo būruod. Ak jet iien ke eḷap wōt iien Anij ekōṇaan roñ ilo ad kwaḷọk ñan e. Ewōr ke juon ekōṇaan share aikuj eo an, im ewōr juon aṃ aikuj kwōj jab kōṇaan bwe kwōn make iaaṃ. Kwaikuji rein jeim im jatūm bwe ren jipañ eok jar kake. Eo juon in iien eṃṃan. Itok ñan jibboñ im kwaḷọk aikuj eo aṃ. Ewōr ke juon ak ruo? Kaṃṃoolol Irooj. Koṃṃool tata. Iọkwe aolep. Kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin. Kaṃṃoolol e kōn juon raan eo eṃōj an kōjenolọke ñan kōj bwe jen itok ñan e im kōttāik kōj iṃaan mejād. Ej juon Anij eo me ej unin mour, ej kaitokḷọk mour. An kautiej rikaki rein jemed im rikaki eo ak jej bar kautiej, ej itok wōt ilo iaḷ eo im kōrā in rikaki rein. Music department, board eo an eklejia in im aolep nukun tōmak. Ilo jota, ikar receive juon call jān aḷap eo aō ke eṃōj an ḷadik eo 62 iaan an kōrro an crash ilo Waikoloa āinwōt. Im jorrāān wa eo upside down, ak kaṃṃoolol in bwe kōnke ejjab jorrāān erro. Juon iaan erro ekar pād emergency im jab lukkuun ḷap kineej eo an ediwōj. Ak ñe ḷadik eo 62 epād ilo kalbuuj. Ijeḷā ke Anij in jouj im Anij in tūriaṃo. Im Anij ewōr an plan ñan teenager in nejid. Eḷaptata ilo raan kein ke eḷap wōt an teenage ro lale men ko me rej jab ankilaan Irooj. Ij itok ñan ijin āinwōt an rikaki in ba ñan kōj ke tok bōktok men in aikuj ko ad. Im ke ej aḷap eo, ak likao eo ṃōtta ej, ak aḷap eo aō ej ba, kwōjeḷā aenōṃṃan eo an Irooj me iar pād ijin. Āinwōt ejjeḷọk ba, io, āinwōt ejjeḷọk inepata. Kōnke ijeḷā ke ilo jar eo ad inne, eṃōj an lukkuun kōpooj men otemjej ṃokta jān ad roñjake nuuj eo. Im eñin kaṃṃoolol eo aō ilo raelepen rainin bwe āinwōt armej jibwier ḷadik eo ej pād ippām ro aolep iien. Ekwe eo ekar epād ilo kalbuuj. Im elōñ wāween ko me emaroñ in kar diwōj kiiō ak ejjeḷọk aō maroñ. Eḷap expenses ko an. Im jān jinoin ñan kiiō āinwōt juon jodikdik im kōṃro ar bōke jān ke ej dik im ekar jako jemān jāni. Ḷadik in eḷak kar āinwōt ij ba ej lonely. Kōnke ejako jemān eo me Anij ekar kōjeraaṃṃane. Jet iien ba etke im kōrọọle jema ak ekar bōktok bwe en jema. Im ij ba jet iien ke Anij ej letok wāween ko ñan kōj armej, eban kōtḷọk bwe kwōn make. Ej kōjeraaṃṃan kōj. Ij ba juon iien ewōr an plan ñan kwe. Kōnke nejin, jemām im nejiṃ. Ekwe, etke ear itōn. Im jet iien ke jej jab kōṇaan, jej jab jejaje uwaak eo. Ak jej kaṃṃoolol Anij in me jej jar kake iien otemjej im jej jar ñan e. Ke ej juon Anij in uwaak. Kaṃṃoolol Anij eñin kajjitōk eo aō. Ij jab kōṇaan jijet wōt, ij kōṇaan bōk aō peran bwe ijeḷā ke Anij emour, ejjab mej. Im ñe kwōjeḷā ewōr aṃ kajjitōk, ewōr aṃ aikuj, bōktok ñan ijin, unin aṃ itok ñan ijin, kōnke ewōr juon aikuj ilo būruōṃ. Im jej itok ñan ijin bwe jen kwaḷọk ñan Anij meñe ejeḷā. Ak ekōṇaan bwe kwōn kwaḷọk ilo aṃ peran. Im eñin ij itok bwe ijeḷā ke ijo in imaroñ bōk uwaak. Emaroñ in ej diwōj Ṃande. Ak jejeḷā ke eban diwōj wōt im diwōj wōt im pād wōt. Ak enaaj diwōj im ewōr jet case ko āinwōt ke kwōj aikuj bar follow the rule ilo awa kein. Driver without license ejjab eṃṃan. Im kwōjeḷā ñe kōj jinen im jemed jejeḷā ke ejjeḷọk ad license ajri ro nejid im kōj jej drive, Anij ej reitok im lale kōj. Im ij tōmak ṃun eo in, kōnke ejeḷā, jejeḷā ke enana jej leḷọk bwe ajri ro nejid ren drive, bwe kōnke jej leḷọk kōṇaan ko aer. Im ikōṇaan bwe jen jar. Ñe jemaroñ in jar kōn kōj make, bwe jen jar, jen pokake ta ko Anij ej ba. Ñe ej ba jab, ekwe jen jab. Bwe eḷapḷọk kajoor eo ippān Anij jān kōj eo me jineer im jemeer. Ta unin ke eo ekar letok er ñan kōj bwe jen jeraaṃṃan kake. Im jen jar bwe jen jab kōṃṃan bwe ajri rein nejid ren utiej jān kōj eo jineer im jemeer. Ekar ejjeḷọk an ḷadik in license, aolep erro. Ak remaroñ in kadiwōj juon wa, why? Ke ejjab mālim, ejjab mālim bōk juon wa ñe kwōjjeḷọk aṃ driver. Im āinwōt aō ba jet iien ke jej lukkuun kaorōk ajri ro nejid bwe renaaj ba, ke ña ij aikuj kain eo. Ak ilo laḷ in rainin, eḷaptata ilo epepen in, ajri ro rej utiej jān kōj. Im jej aikuj kajjitōk ippān Anij bwe en tōl kōj ilo men ko reṃṃan. Im āinwōt aō ba jān jinoin an ḷadik in dik ñan kiiō ekar baj wōr wōt an problem. Im ijeḷā ke ejjab dikḷọk, ej ḷapḷọk. Kōnke ri nana eo ejjab pād. Ak guess what? Iban pokake, inaaj lukkuun kajoor wōt ilo ami jutak likū āinwōt jet rikaki, jet karijeran. Bwe kōj jen jutak wōt pen. Ewōr juon bar men epen ñan kōj ak jejeḷā ke Anij eo ad eṃṃan. Kabbokbok ñan Anij in ad eṃṃan. Koṃṃool rikaki. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Koṃṃool tata, Sister Lydia. Ebar ke ewōr juon ekōṇaan share aikuj an? Kaṃṃoolol Irooj. Iọkwe in raelep ñan aolep. Kautiej wōt. Eṃṃan an Irooj, ikōṇaan itok bwe in kaalikkar adwōj meḷeḷe kōn Anij in adwōj. Baaṃle ekar ṃōkaj tok ilo ñan iien in. Emān raan eo, ḷalem raan eo, ḷadik in nejid wōj ekar deḷọñ ilo hospital, ICU. Im ij pen ikōṇaan itōn kaalikkar kōn Anij in ad, ḷọk ilo naan ko jej roñjake. Kōn ṃool in ke Anij in eṃṃan. Ḷadik in nejid wōj ekar deḷọñ jān 7 awa jibboñ ñan boñōn eo ilo ICU. Raan eo juon ekar ṃakūtkūt. Im jejeḷā ke ñe ej ICU ke, ña ikar roñjake juon an rikaki eo jemed wōj kōmeḷeḷe, rikaki eḷap ke ijo eḷaññe jej pād ilo hospital ke, enaaj kab ilo ICU, ejjeḷọk kōjatdikdik. Jet iien ejjeḷọk kōjatdikdik. Im ej ijo me epidodo tōpar armej. Ak ij kaṃṃoolol Irooj bwe emaroñ in ejmour. Jeḷā bwebwenato in, im men eo ikōṇaan bar kaalikkar in. Anij ekar jab likjab jāne ilo an kar pād ippān. Im kaṃṃoolol aolep kōn jar ko aer. Jar wōt kōn baaṃle bar juon alen. Ḷadik in nejid wōj ej lōñ wōt an nañinmej. Ṃoktata rikaki. Rikaki, kōjeañ jab leḷọk elōñ kabbokbok ñan eṃṃan an Irooj ñan rikaki kein. Kaṃṃoolol Irooj. Lewōj iọkwe ñan aolep ṃoktata. Ekwe, elukkuun eṃṃan naan ko jej roñjake ilo ālikin raelep in rainin kōn an Anij in ad kwaḷọk an aiboojoj. Kobaḷọk ilo naan eo an Deaconess Denia kōn an Anij eṃṃan ñan baaṃle in im an kwaḷọk aiboojoj in an ñan e. Im ilo an kajoor in peran ñan kōnono ñan kōjwōj, eṃool. Unin an rikaki rein im rijerbal rein an Anij pād ilo laḷ in kōn koṃ. Bōktok ajri ro nejimi bwe ren jab pād ilo iaḷ eo me epen tata im ebōd tata. Unin an peran pād ilo iien kein reppen im jelṃae men kein, jeban blame ajri rein, a jenaaj blame kōj make. Tōl er im bōktok er ñan eklejia ko rej pād turumi im rej tōmak kōn Kraist. Kobaḷọk ilo aolepen naan kein an deaconess in, jen bar jar kōn rikaki eo jemed ejako ijin, baaṃle eo an, David Rakin. Im en karejeran. Jeḷā ke ear kōṇaan bwe en itok. Ak kōn wāween kein rej jelōte, naan eo ṇe ilo ruuṃ ṇe an rikaki rein, koṃwin keememej wōt kōm kab eḷaptata utaṃwe in ewaḷọk ñan e im baaṃle in an. Im barāinwōt jen bar keememej rein ṃōttad im raar jeḷā kōn ṃool eo im rej kaiokḷọk kiiō mej indeeo. Jen jar kake er. Jen eṃṃakūt kōn naan in mission in evangelist ñan tōpar armej otemjeḷọk. Eddo eo in, koṃ kanooj in eṃṃool. Ewōr jet ekar kobatok im ewōr an aikuj. Iọkwe bwe en kar ḷapḷọk iien kein, jejeḷā ke iien kein ad relepen. Ñe ewōr aṃ aikuj im kwōkōṇaan bwe kwōn jar kake ñan Irooj, jen kweipake, ekwe kotak ilo juon an bwe juon kakōḷḷe ilo tu an bwe maroñ kaṃṃoolol Irooj. Imaroñ kajjitōk ippān juon iaan rikaki rein jemed ke emaroñ itok im tōl kōj im ajeḷọk aolepen aikuj kein jekar roñjaki kab ko ilo būruōd kajjojo. Jeḷā ṃool in ke ejjab likjab jān mour kein ad. Pastor Rona, ñe kwōj itok im tōl kōjeañ ilo aikuj kein rekar waḷọk im barāinwōt ilo aikuj kein ilo būruōd kajjojo. Emaroñ, emaroñ. Jen kotak ainikien ippān doon. Emaroñ. Emaroñ. Men eo kwōbane, emaroñ. Jouj im kiilmej ijo jej pād ie, ejjeḷọk juon reito reito. Būruōṃ ñan būruon Anij ilo raelepen rainin. Emaroñ, bar juon ippān doon. Music. Emaroñ. Kaḷapḷọk ainikien. Ṃool Jisōs. Ippān doon. tata emaroñ. Jenaaj jar ippān doon. Jeova Anij Ḷaḷḷap, Jemem ilañ, kōmij kautiej eok im nōbar eok im kaṃṃoolol eok bar juon alen. Kōmij kaalikkar ke ejjeḷọk bar juon ijellọkū. Anij eo an lañ im laḷ im āne im ro rej jokwe ilowaan. Anij eo ear kōṃanṃan men otemjej kōn naan eo an ekajoor. Barāinwōt Anij eo ej epaake kōm iien otemjej. Anij eo elutōkḷọk kōn yokwe, jouj im tūriaṃo im jouj eo an edepakpak im ṃwilaḷ im eutiej. Ij nōbar etaṃ Jisōs, koṃṃool. Ilo iien in kōmij itok iṃaan mejaṃ O Anij, kōttāik kōm bar juon alen im kautiej eok kōn ke Anij in am ej juon Anij eo ej eṃṃool ñan kōm iien otemjej. Ej kwaḷọk an jouj im kabwilōñlōñ im yokwe eo an. Irooj, koṃṃool kōn aolepen testimony ko, aikuj ko raar waḷọk ilo naan. Ij jar Irooj kōn ḷadik eo jibūm nejim ilo an pād ilo juon iien eo epen ñan e ilo iien in Anij. Ña ij kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn uñūri im kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en tiil ilo būruon bwe en maroñ in kile eok ilo mour eo an im en maroñ in diwōj im rōḷọk jān men kein repen. Kōn ke en lo jouj eo aṃ Anij im kajoor eo aṃ. Anij in kōmij itok ñan e, Anij eo emour, eo an Ebream, Aisak, Jekob, an ro rimour, eo an Israel. Kōmij kabuñ ñan e im kajjitōk bwe kwōn jouj ñan e im kōṃṃan bwe en maroñ in lo aiboojoj im kajoor eo aṃ Anij ilo an pād ijo epen ñan e im barāinwōt kake ilo jabdewōt kain wāween bwe en maroñ in rōḷọk im jān men kein Irooj en lo aiboojoj eo aṃ. Im barāinwōt jar ñan eo ej pād ilo hospital rainin Irooj. Irooj kōmij jar im kajjitōk in Jisōs. Ñe ewōr kinej, ñe ewōr jabdewōt kain wāween ko im jorrāān ko ilo ānbwinnin, ij kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn uñūri im kōṃṃan bwe en bar jepḷaak ñan normal. Irooj barāinwōt ij jar im kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan eo aṃ ñan family in an rikaki in jemem. Irooj koṃṃool kōn ke jān iien ñan iien kwōj kwaḷọk aṃ eṃṃan im kwōj kwaḷọk men ko rekabwilōñlōñ Anij Jemem ilañ, men ko me armej rej jab maroñ in tōpari. Irooj koṃṃool kōn ke aṃ jouj eḷap im kōmij jab maroñ in joke. Ij barāinwōt kaṃṃoolol eok O Anij kōn kajjitōk eo an rikaki Glenn Irooj, kōṃṃan bwe kōmwōj otemjej rikaki im barāinwōt ro reṃōj aer tutu ilo bōtōktōkin Jisōs, kōmin ilọk im kwaḷọk kōn gospel eo aṃ bwe ro otemjej rej jañin peḷḷọk mejaer ren maroñ in kile ke ewōr juon jikin eṃṃanḷọk im ewōr juon eo me eṃṃanḷọk naaj itok ñan e. Ej kwe Anij ḷapḷap. Koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs Kraist eo kwaar jilkintok ioon debwāāl bwe en toto im tọọrḷọk bōtōktōkin ñan elōñ lọmọọren elōñ armej otemjej. Bar juon alen ilo iien in Anij, ña ij jar kōn aolepen aikuj ko raar jab waḷọk ilo iien in Anij Jemem ilañ. Ro me raar kotak peier Irooj im ro raar jab maroñ, ña ij lewōj er O Anij im kajjitōk in Jisōs bwe kwōn lotok er im uñūri er im ioon er kōn aikuj ko aer kōttōpar im barāinwōt aikuj ko kajjojo O Anij me kōmij jab meḷeḷe kaki. Bar juon alen kōmij aikuj aṃ Jetōb Kwōjarjar ilo iien in. Jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs Kraist. Amen. Ñe jemaroñ jutak ippān doon ilo ad kūrṃaantak choir eo an rainin. Kajjitōk ippān music department bwe letok juon alin nōbar ilo ad wōj nōbar ippān doon ippān an choir in an State of Hawaii. department eo an JPD, ñe remaroñ jouj im wōnṃaantak. Ñe ekar wōr deacon repojak ñan ajar ilo iien in, ekwe. Deacon Ricky, ebar wōr juon, jouj im itok. Eṃṃaan ro rej JPD ilo local church ko, jouj im itok. Kōjeañ en jutak ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan ilo an music wōnṃaanḷọk. Jouj im wōnṃaanḷọk, eṃṃaan ro, music, jouj im wōnṃaanḷọk. JPD ro, jouj im wōnṃaanḷọk. Jemaroñ letok bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jouj im jijet. O joḷọk, ṃokta jān ad wōj jijet ippān doon, ilo an naaj choir eo wōnṃaanḷọk, enaaj juon wōt nien jaba e. Jouj im naaj bōk ṃaantak jaba ko ad ilo an eṃṃaan rein wōnṃaanḷọk wōt im letok al eo rekar pojak kake. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt, JPD. Inaaj letok ñan deacon e bwe en jouj im wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōjeraaṃṃan jaba kein. Jouj jar ippān doon. Jemem ej ilañ, kōmij bar juon alen kaṃṃoolol eok ilo ālikinḷọk raelepen rainin. Kōmij itok bwe kōmin ain aolep men in joortak kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake. Ijoke ṃokta jān am naaj likūti, jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan rein renaaj ḷoori, eḷaptata ro ejjeḷọk maroñ ippāer, jar bwe kwōn kōpeḷḷọk wūntō in lañ ñan rein. Kōjeraaṃṃan rein, eḷaptata kōṃṃan bwe kōmin kōjerbali ekkar ñan kōṇaan eo aṃ. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Jete rej nōbar Irooj rej ba amen. Koṃ maroñ jouj im jijet, joḷọk bōd. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk, kōm kōṇaan kaṃṃoolol Irooj. Eñin ej eṃṃaan ro renaaj wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Anij kōn juon al eo title, Jab Kōttar an Laḷ in Pād ilo Jerọwiwi. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo iien in. Kaṃṃoolol eṃṃaan rein jeped ilo eklejia kein wōj. Juon al choir eṃṃan. Al in nōbar eṃṃan. Kōpar aṃ kona eo kwōj pād ie. Ewōr jete ekōṇaan kōpar aṃ kona eo ej pād ie in ba amen. Kōn kajoor in me jouj ej kobatok ippān doon ñan ad kabuñ im lelōñḷọk. Okay, ṃokta jān aō likūt ijin im letok ñan chairman in ad wōj, eo ej wōnṃaanḷọk wōt im kūrtok ri kōnono eo an rainin. Ewōr juon taping special ekar pojak ñan rainin. Ejjañin kar bar wōr, ekar bar bōktok etan ilo tōre in juon ekar kōṇaan nōbar Irooj ilo rainin ilo ṃool. Team eo ej epikpik. Ak rej wōnṃaanḷọk wōt ilo etan bōlen men ij ameañ ebar pād ije. Bōlen ekkar bwe en bar itok im kobatok ippān team in ṇa etan Wiin ilo Kraist. Imaroñ kajjitōk ippān director eo ameañ, rikaki Will. Ejako manager eo ekar manage etan team in, emootḷọk, ewōr juon ekāāl, rikaki in jemed eḷap. Ij kaṃṃoolol Anij kōn an bar jutak likin team in. Ilo etan rikaki ro me rejako, ko me rej uwaan team in an Wiin ilo Kraist. Kōjemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ilo aerro jutak, im kōm naaj wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Irooj. Letok ñan rikaki Rai bwe ren kwaḷọk title in an. Eñṇe laḷ wōj. Āinwōt koṃeañ ej mejki wōt. Eñṇe laḷ wōj. Im eñṇe lōñtak. Ekwe jouj leḷọk ṃōk kabbokbok ñan Irooj. Iien eo epaak, ejjeḷọk eṇ ejeḷā an naaj waḷọk. Eñin al eo kōm naaj al kake. Kobatok ijeṇe kwōj jijet ie ilo ad wōj leḷọk nōbar ñan Anij eo ettōllọkin. Kaṃṃoolol Anij kōn rijḷọkin rainin. Jejeḷā ke adeañ koba ippān doon jibboñōn in. Jouj eo an Anij. Jete ej errā ippa, emaroñ ke ba amen? Emaroñ ke ba amen? Im kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Jen leḷọk bar elōñḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ilo ṃool armej eo ekar je al in ej rikaki Matt. Jen kaṃṃoolol Anij kōn an Irooj kōjeraaṃṃan kōj wōj kōn rikaki rein. Kōn al kein reṃṃan rej kōn im jej an nōbar kaiboojoj Irooj. Kōjeañ ṃōk leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ekwe, iban bar bōk juon iien aetok, ijeḷā ke jej kōjoror in roñjake naan eo eṃṃan an Irooj ñan kōj ilo rainin. Inaaj kōtḷọk tok ñan chairman in jemedwōj bwe en itok im introduce ri-kwaḷọk kein ad ilo rainin. Ṃool rikaki. Jemaroñ ke bar karuwainene tok chairman in jemedwōj ñan ijeṇ. Koṃṃool tata MC. Jete rej ṃōṇōṇō ilo ālikin raelepen rainin remaroñ ke ba amen. Bar juon alen, eḷap ad nōbar im kaṃṃoolol Anij kōn juon iien jej maroñ in bar koba ippān doon. Im jej jeḷā ke jej ṃōk ilo ānbwin bwe kōj armej kanniōk im bōtōktōk. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ej kakāāl kajoor ko ad aolep jibboñ. Ewōr jete ri-kajoor ilo ālikin raelepen rainin? Jen leḷọk ṃōk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Im ṃokta wōt jān adeañ naaj kōtḷọk ñan ri-kōnono an ālikin raelepen rainin, jemaroñ ke kajjitōk ippān opija ro an kōrā bwe ren jouj im itok ñan ijo. Ro me rej pojak in bōk kapit ilo iien in. Ñe epād president eo, Kiana Kitchener, jouj im itok ñan ijo. Vice eo an, Enia Netwon, jouj im itok ñan ijo. Im treasurer eo, Jacinta Enoch. Kōmij maroñ ke jouj im itok ñan jea ko ijo. Ij tōmak rej pojak ñan kōmij ilo iien in. Im secretary eo, Bala Jus, epād ke ijin? Jouj im wōnṃaantak. Kōmij jouj im jijet im kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im bōlen ālikin naaj naan eo, bwe jenaaj kōtḷọk ñan rikaki rein jemed rej pād bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane iien ekkapit in ilo ālikin raelepen rainin. Im ijeḷā ke jej aolep lukkuun kiiō pojak ñan adwōj roñjake ainikien Anij ilo iien in. Āinwōt adwōj kar kōpooj būruod ilo adwōj kar nōbar, kabuñ im leḷọk kōj ñan Anij ilo jejjo minit ko rej mootḷọk. Tōmak ke kiiō ededeḷọk ad errā naan eo im pojak bwe naan eo en pojak in tōḷñe būruod im mour kein ad. Kōn men in, jeban bar bōk juon iien aetok. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelepen rainin bwe kōnke Assistant Superintendent eo ad epād ippādeañ, eo me ej pojak in kōnono ñan kōj ilo iien in. Rikaki in ej rikaki eo ej senior pastor eo an Ajeltake Full Gospel Church. Kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in kobatok ipped ippān superintendent in ñan aerro itok im mije kōj ilo iien kweilọk in ad. Ewōr jete rej lukkuun ṃōṇōṇō kōn ri-tōl rein ad, remaroñ ke ba amen? Amen. Ekwe ijeḷā ke jej lukkuun pojak kiiō ilo iien in. Kōn men in iban bar bōk juon iien aetok. Ak inaaj kōtḷọk ñan rikaki Reverend Will Lockyer, Assistant Superintendent eo, bwe en wōnṃaantak im bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Jen ṃōk leḷọk elōñ ainikien welcome tok naan eo an Anij. Iọkwe in ālikin raelep. Jete ej ṃōṇōṇō? Ña ijeḷā ke kwōmaroñ kōṃṃane eḷapḷọk ñan Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō? Letok ṃōk juon ainikien kabbokbok eḷḷaaj im juon ainikien kōjañjañ. Come on, music department. O, eṃṃan wōt, jera Jisōs. Come on, music. Bar letok elōñ ainikien kabbokbok im ainikien. Baibōḷ ej ba enaaj likūt etan ṃweo iṃō iṃōn jar, iṃōn an armej itok im kōnono im jeṃdoon ippān Irooj. Im ej ba ej jokwe ilo nōbar an ro doon. Ñe Anij ej pād ke, elōñ men eṃṃan ej bōk jikier ñe armej ro doon, Anij rej koba ippān doon. Ej āinwōt oil eo tọọr jān bōran Aaron ñan kwōdeak ñan tōrerein nuknuk eo an. Hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ewōr ej bōk aenōṃṃan. Hallelujah. Jete ej ṃōṇōṇō? Jete ej kōtmāne ej bōk juon men jān Irooj ilo iien jeṃdoon in en ba amen. Kaṃṃoolol Irooj, kaṃṃoolol Anij kōn entertain ko ad. Ak ilo raan kein āliktata eñin men eo ri kanaan Joel ear kōnono kake. Ke ilo raan ko āliktata inaaj lutōk aō Jetōb ioon kanniōk otemjej. Eñin men eo eklejia eo aikuj kwōle kake, maro kake. Joḷọk bōd bwe ejjab kwaḷọk in. Eṃṃan wōt, eṃṃan wōt. Ijeḷā ṃōṇōṇō ke eḷapḷọk jān program ko ad, eḷapḷọk jān laajrak ko ad, Jetōb in Irooj aikuj itok bwe kōṃṃool er armej ro an. O, eṃṃan wōt, jera Jisōs. Jete ej tōmak ke eṃṃan Jisōs en ba amen. Anij eṃṃan iien otemjej. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kwaḷọk aō kile im kautiej Anij ilo iien in. Kein karuo ikōṇaan kautiej ro dien kile er kab kautiej er. Ṃanit eo ad, kien eo ad, national government eo. Im kōṇaan kile rikaki rein, superintendent in ad, overseer in ad ilo aelōñ kein. Aolep rikaki rein ami me rej iju raan e koṃwōj. Ak kōjwōj kab koṃwōj ilo iien in. Kwōjeḷā ijo ejjeḷọk ie, ijo Setan ej kọkkure armej ro an Anij. Ak eklejia eo, kōjeañ ṃōk letok elōñ kautiej ñan rikaki rein ad. Bwe rej lale, Baibōḷ ej ba rej lale ami. Rej lale soul ko ad. Jete ej ṃōṇōṇō kōn rikaki eo an? Bar juon, jete ej ṃōṇōṇō kōn rikaki eo an? Kaṃṃoolol Irooj, meñe ej an ṃani. Meñe ej itok jān juon family ettā. Ak eṃōj kūr jān aelōñ in kiiñ eo an Irooj. Ej Kiiñ im kiiñ im Irooj in irooj. Kūr eo eutiej tata ñan er. Jen bar leḷọk elōñ kautiej ñan er kōn kabbokbok eḷḷaaj. Kaṃṃoolol Irooj, joḷọk bōd bwe introduction. Kaṃṃoolol Irooj. Ikōṇaan kile chairman in ami, Reverend Matt Limo kab aolepen opija rein ṃōttan. Ikōṇaan kile er kab kautiej er ilo iien in im kile koṃwōj aolep. Im kaṃṃoolol koṃwōj kōn ami letok juon invitation ñan kōmro rikaki in ilo ṃool ejjab ña. Superintendent in kab kōrā in superintendent eo. Unin aō pād kōrā in superintendent letok ticket eo an bwe ña in itok ippān superintendent in ami. Kōmro ej kab itok jān vicarage an ṇo. Joḷọk ruo raan im pikkālọk tok ñan ijekein rear. Im eḷap aō kaṃṃoolol superintendent in im kab rikaki ro ruo ṃōttam rekar tōḷọk aṃ pād ijin. Im eḷap aō kaṃṃoolol er kōn aer kōtḷọk iien in eṃṃan bwe ña in itok im ṃōttan service in ak ṃōttan jeṃdoon in iṃaan tata eo im eaorōk im ej kab ijjino im ej ṃaake ilo 2023 ilo October. Kaṃṃoolol Anij ekar itok jān pepe kab karōk kein an Anij. Im Baibōḷ ej ba ñe Anij ej kalōke, jekdọọn ta eo meñe elōñ men ko reppen rej waḷọk, Ak ñe Anij ej jutak, ij jutak ie. Ejjeḷọk jabdewōt men jān mour ko an eitis ej anjọ. Jete tōmak en ba amen. Ikōṇaan bwe jen kautiej rikaki eo jined, Reverend Kretia Matthew, kaṃṃoolol e. Kōj emaroñ ke kautiej e ainikien kabbokbok eḷap. Irooj koṃṃool. Āinwōt aō ba juon iien eṃṃan superintendent in kab rikaki Kijmeḷañ, overseer in ad ilo ijekein, rekar kōtḷọk bwe ña in kōnono ilo iien in. Ilo ṃool iar lukkuun ba ke rikaki jab letok aō iien bwe ña ij visitor ñan iien kein. Im jouj im kōtḷọk bwe kōjro ña in roñjake ami men. Kaṃṃoolol Anij kōn rikaki Kijmeḷañ. Im kūr in rikaki in jeḷā. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Eṃṃan, eṃṃan. Juon theme ak unin tōl koṃ kar kāālōte rainin im ej jino make jutak in ami. Im eñin jar eo aṃ bwe koṃwin jab meḷọkḷọk jutak in ami. Ej jutak kōn theme eo ej jino jān ro ṃokta tok ñan kiiō. Im aikuj eñin men eo jej aikuj in pukote. Kaṃṃoolol Anij kōn jerbal in lọmọọr eo ad. Ak ejabwe. Jej aikuji men eo. Jete ej errā en ba amen. Elōñ juon outline ije ippa, iṃaan. Ak ij kile ke iaikuj ḷoor ta eo epād ilo būruō. Eṃṃan. O, ebwe jitḷọk ke ña ṃōṃaan kiiō. Ebwe pejḷọk jidik. Eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj. Irooj koṃṃool. Kaṃṃoolol Anij. Jete aikuji men eo? Rikaki in ej jutak ijin elukkuun aikuji men eo. Kōnke ejjab kōn kajoor kein ad, im ejjab kōn maroñ kein ad, im ejjab kōn mālōtlōt kein ad. Ak kōn ta eo men in ej bōk jikin. Ewōr juon iien iar pād ippān juon group jidikdik, juon life group jidikdik, ak group cell. Im kōm kar katak al ñan jọteen eo bwe jọteen eo juon iien group cell. Ilo iien eo ke kōm kar katak, Irooj ekar lukkuun men eo, lukkuun wanlaḷtak im lukkuun kōṃṃool kōm. Im jān iien eo iar experience e an jerbal jān 12 awa ḷọk ñan 7 awa jota. Ekar jino service eo, iar likūt ej juon iien ekadu. Jete ej aikuji? Aolep rej aikuji kajoor in. Jemem ilañ, ña ij jar bwe kwōn kapit loō im kwōn kakōnono kiiō kōn Jetōb eo aṃ. Jabdewōt naan ko rej wōtlọk, Irooj, ren itok jān kwe im ren kijeek urur, uñūr kajjojo būruōm ilo awa in, Irooj. Kwōn kōjerbale āinwōt juon tool in jerbal ñan eok ilo awa in. Kwe wōt kwōj bōk aiboojoj im nōbar im utiej ilo awa in. Kaṃṃoolol eok Anij. Bar juon alen koṃṃool. Ilo etan Jisōs Jetōb Kwōjarjar ej aṃ. Kōjemaroñ ke karuwainene Jetōb Kwōjarjar ilo awa in kōn ainikien kabbokbok eḷaaj? Ña ijeḷā ke kwōmaroñ kōṃṃane eḷapḷọk jān joñan ṇe. Ñan wōt Irooj, come on music department, juon ainikien eṃṃan. Jen leḷọk eḷap ainikien kabbokbok ñan Jetōb Kwōjarjar. Jisōs Kraist ej jijet iaan bwe en maroñ in tūroon an Anij. Im ear kalliṃur ke ij ilọk im inaaj jilkintok bar juon Ri-kaenōṃṃan. Ej kōnono kōn Jetōb Kwōjarjar. Im ilo raan in Pentekost eo, Baibōḷ ej ba er otemjej rekar koba ippān doon, būrueer wōt juon, raar jar im men in ekar waḷọk ilo raan in Pentekost eo. Im elōñ men ko kōjeañ naaj kōnono kaki ilo ālikin raelepen rainin. Jete epojak in roñjake en ba amen. Jouj im ālōkḷọk ippa ñan bok eo me kōmij kar kāālōte ilo iien in. Kaṃṃoolol Anij bar juon alen. Eñin men eo koṃwin jab meḷọkḷọk ilo jutak in ami. Jinoin tata ilo jeṃdoon in iṃaan tata. Jerbal 1 jebta kab 8 eoon. Superintendent in ekar kōnono jān 4 im wanlaḷwōj. Im ña inaaj bōke jān jeṇe ej ba, 4 eoon, im ke ej kweilọkḷọk ak kweilọkḷọk ippāer, ej jiroñ er bwe ren jab ilọk jān Jerusalem, ak kōttar an Jemān kalliṃur eo ej ba, koṃ ar roñ jān eō. Kaṃṃoolol Anij. Jisōs in ej kōnono naan kein ilo an Luk record e, jeje ñan Decapolis, kaalikkare ilo iien eo ke Jisōs ekar pojak bwe en wanlōñḷọk im jijet iaan bwe en maroñ in tūroon an Anij. Ej kōnono naan kein ilo 4 eoon im ña inaaj bar riiti. Im ej kọkweilọktok er otemjej ak er ippāer, kweilọktok ippāer, ej jiroñ er bwe ren jab ilọk jān Jerusalem, ak kōttar an Jemān kalliṃur. Rikaki in ekar uñūri im ña iban uñūri eḷapḷọk kōttar. Kōnke kōttar ej bōk juon naan in jar. Ilo aṃ kōttar, kwōn jab itok wōt im pād im ejjeḷọk men eṇ kwōj kōṃṃane ak kwōj aikuj in kōttar ilo jar. Jete ej errā en ba amen. Kōttar ilo jar, kalliṃur. Naan in kalliṃur ej koṇ eo ikōtaan armej im Anij ak ikōtaan Anij im armej. Im eñin kalliṃur eo ekar kōnono kake ñan ri kanaan Joel. Ilo raan ko āliktata, inaaj lutōk aō Jetōb. Eḷak waḷọk ilo bok in Jerbal, 2 jebta im 17 eoon, ri kanaan Joel, iuṃwin sermon outline in an Piter iṃaan tata, ej ba, ilo Jerbal 2 jebta 17 eoon, im Anij ej ba ilo raan ko āliktata, inaaj lutōk aō Jetōb. Eñin kalliṃur eo, jete ej errā en ba amen. Kajoor eo in. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj? Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Inaaj kōnono kōn men kein jilu, āinwōt aō ba, ewōr aō outline ije ṃaan, ak inaaj kōnono kōn ta eo epād ilo būruō. Jilu men ko ña inaaj kōnono kaki. Nōṃba 1, koṃ naaj bōk kajoor. Nōṃba 2, ñe eṃōj an Jetōb itok iomi. Nōṃba 3, koṃ naaj aō witness, ri kōnnaan, ilo Jerusalem, aolepān Judia, im Samaria, im ñan āne eo ettoḷọk tata ilaḷ. Jete ej tōmak kalliṃur in en ba amen. Eñin men eo ej waḷọk im aikuj in bōk jikin ippān eklejia eo an Jisōs Kraist. Āinwōt aō ba kaṃṃoolol Anij kōn jerbal in lọmọọr eo ad. Kaṃṃoolol Anij bwe eṃōj ad itok im leḷọk mour ko ad ñan Jisōs Nejin Anij. Im leḷọk kōj ñan Jemān. Ak men eo jej aikuj in submit e kōj ñan e, ej kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Ta eo enaaj waḷọk eḷaññe enaaj waḷọk? Ta eo enaaj waḷọk eḷaññe enaaj bōk jikin? Ij bar āliji bar juon alen. Juon iaan men ko ña inaaj kōnono kaki, ak koṃ naaj bōk unin tōl eo amieañ, theme eo amieañ. Koṃ naaj bōk kajoor. Naan in ej kōnono ñan kōj, koṃ. Lale rej pād ilo naan ṇe koṃ wōn. Jisōs ekar kōnono ilo jar eo an. Gospel John 17 jebta, jeiki ijeṇe ñe ña ibar itok im ba ñan eō, 23 eoon. Eṃṃan jar ṇe an Jisōs jān 1 eoon im wanlaḷwaj. Ak juon iaan eoon kaṇe Jisōs ej kōnono naan kein. Ear ba ij jab jar wōt kōn rein, rein me rej pād ippa kiiō, ak ña ij jar kōn ro renaaj pād ilo state of Hawaii ilo 2023, bwe ren barāinwōt bōk kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ilo juon wāween epidodo ilo ukōttok ñan kōj. Ak koṃ naaj bōk kajoor. Koṃ, wōn kwe, wōn ña, kōjro naaj bōk kajoor. Jete epojak in bōk kajoor in en ba amen. Ta aorōk eo ñe jenaaj bōke? Bwebwenato in mour an Piter. Rijjilōk Piter. Jejeḷā mour eo an rijjilōk Piter. Personality eo an juon eṃṃaan ejidimkij, ellulu. Aorōk in men in ñe Jetōb Kwōjarjar ak kajoor an Anij jej bōke. Im ij bar rōjañ kōjeañ, ña im kwe. Ejabwe tōre ko ḷọk ke kōjro kar bōke. Kōjro ej aikuj bōke daily, aolep raan. Ej aikuj in itok ippāertok. Ej aikuj in ṃōttan mour ko ad. Jete ej errā? Amen. Koṃ naaj bōk kajoor. Rikaki in ekar uñūr jidik iaer. Iar kajjioñ in kattipdikdiki naan kein koṃ. Wōn kōj? Eo Jisōs ekar jar kake kōj im ba koṃ naaj. Kōj. Eo ekar jar kake kōj im ejjab men in wōt. 1 Piter 2 jebta 9 eoon, koṃ epepen eṃōj kāālōt. Bwe ṃokta jān ad kwaḷọk kajoor an Irooj en pād ilo mour ko ad. Ejjab bōjrak wōt ijin. Jete ej ṃōṇōṇō en leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj, kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij. Koṃ naaj. Ej kōnono ejjab kiiō. Ej kōnono kōn juon iien eo me Jetōb ej letok ñan kōj. Ilo bok in Korint, leta eo an Paul ñan ri Korint, ilo 12 jebta, ej ba naan kein, Jetōb ej leḷọk ñan eo ekōṇaan. Kiiō eḷak itok ñan jebta 1 ak eoon 8 ilo Jerbal 1 jebta, Jerbal 1 jebta 8 eoon, ej ba, koṃ naaj. Kōj jenaaj ñāāt? Rikaki in ekar kōnono kake ilo iien eo armej rej kōttar. Kwōjeḷā Jetōb ej pukot juon bōro erreo. Jetōb ej pukot juon eo ej kōttar. Naan in kōttar ej meḷeḷein jar. Juon eo ej itok iṃaan mejān. Juon eo ej itok im pukote. Jete ekar itok bwe en pukote? Jete ekar itok im ej kōtmāne ke enaaj bōke? En ba amen. Koṃ naaj. Ej kōnono kōn kiin ḷọk im ilju. Ilo iien eo Jetōb ekōṇaan. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj, leḷọk elōñ nōbar ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Anij. Koṃ naaj bōk kajoor. Ñe armej ro an Anij rej jar. Kōjeañ ban lukkuun etal ñan e bwe rikaki in ekar uñūri. Ear kōnono jān bok in Aiseia, 40 jebta im 1 eoon. Ak 40 jebta im 39 eoon. Ak 31 eoon. Joḷọk bōd. 31 eoon. Ro rej kōttar. Errein armej ro renaaj bōk kajoor. Ro rejjab lazy Christian. Ro rejjab itok wōt ilo jar im kōṃṃan bwe en eṃṃan ñan er. Ak ro rej itok kōn juon bōro eṃool. Ro rej itok kōn juon būruon wūjlepḷọk, naan in wūjlepḷọk, en take er. Lukkuun wūjlepḷọk mour ko aer ñan Anij. Jete ej tōmak en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Ejjab bōjrak wōt ijin. Koṃ naaj bōk kajoor. Im kalliṃur in ke ej ñan kōjeañ. Ej kōnono kōn kōj. Wōn kōj? Juon iaan kajjitōk ko ej waḷọk. Im āinwōt aō ba, Jisōs ekar jar kōn kōj. Ear jab jar wōt kōn ro ṃokta, rijjilōk ro im rikaḷoor ro. Ak ri-Kristian ro ilo epepen eo an, ekar jar kōn kōjeañ rainin. Jete ej errā en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Aorōkin. Aorōkin kajoor in. Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en lale. Kaṃṃoolol Anij. Āinwōt aō ba jilu men ko inaaj kōnono. Koṃ naaj bōk kajoor. Nōṃba 1, ñe kwōnaaj armej in kōttar. 40 Sam 1 eoon. Kwōnaaj riiti ijeṇe. 40 Sam kab 1 eoon. Ak ri-jeje Sam in ej ba naan in, iar kōttar Jeova im jab jerbal. Im ear ṃaltok ñan eō im roñjake aō jar. Ej kōnono kōn juon armej eo ej itok im ejjab ñate. Ej itok kōn juon bōro eṃool im juon būruon wūjlepḷọk im ej itok im kōttar. Ej itok im jar. Ejjab kijerjer. Kaṃṃoolol Anij. Iien jeṃakaj. Jekōṇaan bwe en jeṃḷọk service in. Jekōṇaan bwe en bōjrak wōt iien in. Kōnke ewōr program rej pojak in kōṃṃan. Kaṃṃoolol Anij, jouj im joḷọk aō bōd. Ij jab dike bro, lukkuun ṃōṃan program. Ak eñin men eo Baibōḷ ej ba. Ilo Sam 1 eoon, ro rej kōttar. Rej jab kijerjer. Ak rej pukot men in aorōk in. Rej kōttare. Kaṃṃoolol Anij. Kwaar joḷọk bukwi tala bwe kwōn pād ijin. Kaṃṃoolol Anij kōn jeṃdoon in ad. Eḷapḷọk jej aikuji men eo. Kwōjeḷā etke? Kōnke state of Hawaii ej aikuji kajoor an Jetōb Kwōjarjar kōn Jisōs. Jej aikuji bwe jen witness kōn Jisōs. Naan ro rej kōttar ilo jar. Ilo kōttar in ilo jar, ilo 2 Chronicle, 7 jebta, 14 eoon, jepḷaak im riiti. Ej ba naan in āinwōt aō ba inaaj kōnono jān būruō. 2 Chronicle 7 jebta, 14 eoon, ilo ad kōttar kajoor in ilo jar. Chronicle ej ba naan kein. Aolepen rikaki rein remaroñ quote naan in. Eḷaññe ro do, koṃ naaj bōk kajoor. Eḷaññe ro do ṇa etaer kōn eta. Jete doon Anij? Bar juon alen, jete doon Anij? Rej kōttāik er make im jar im kappukot turin meja. Im ej ba naan ṇe, im ilọk jān iaḷ ko aer renana. Koṃ naaj bōk kajoor ñe jenaaj kōttar ilo jar, im jenaaj ilọk jān iaḷ ko ad renana. Ijaje ta eo kwōj bōke ijeṇe. Juon iaan men ko Jetōb eban eṃṃakūt ilo mour an juon, ñe ewōr men ko renana ilo mour eo an. Jete ej errā? Elōkḷọk ippa kōn bok in Jerbal 10 jebta, riiti aolepen naan ṇe ak jebta ṇe. Enaaj kwaḷọk kōn ilo iien eo Piter ekar pojak bwe en ilọk ñan ippān juon eṃṃaan ṇa etan ri Samaria ak ri aelōñ ko. Juon eṃṃaan ekar kōṇaan eṃṃan ṃwilin. Ekar kōṇaan jeḷā ta ej waḷọk. Ekōṇaan jeḷā roñjake. Im Jetōb ekar ba ñan e, kūrtok juon eṃṃaan. Jete ej roñjake? Kaṃṃoolol Anij. Ij pād ilo point in ilo ad kōttar ilo jar ke men eo kein karuo ke, jej aikuj ilọk jān iaḷ ko ad renana. Bwe Jetōb kajoor in en itok ilo mour ko ad. 14 eoon ilo 2 Chronicle 14 jebta, 7 jebta 14 eoon. Ak ro doon ṇa etaer kōn eta rej kōttāik er make im jar, kappukot turin meja im ilọk jān iaḷ ko aer renana. Ej ba inaaj roñjake jān lañ. Inaaj joḷọk ami bōd im inaaj bar jilkinwaj Jetōb Kwōjarjar iomi. Ilo bar juon wāween ukōt naan ṇe. Inaaj bar revive i. Inaaj bar bōktok juon mour. Juon men eo ewōr mour ie. Kaṃṃoolol Anij, eklejia eo an Jisōs Kraist ejjab mej. Jete ej errā? Eklejia eo an Jisōs Kraist ej aikuj. Im eklejia eo ej mour, unin an mour kōn men in. Kajoor an Jetōb Kwōjarjar ej eṃṃakūt im ej operate ilowaan eklejia. Jete ej errā en ba amen. Ilọk jān iaḷ ko aer renana. Kaṃṃoolol Anij. Wōn Piter? Piter juon eṃṃaan ejidimkij, bar jeḷā ke jidimkij ejjab an kilaan Anij. Ej juon men enana im Anij ejjab ṃōṇōṇō kake. Elōñ ri Kristian eḷap aer jidimkij. Rekōṇaan wōt iien eṇ. Rikaki, etke kwōj, rekōṇaan wōt iien eṇ. Rekōṇaan wōt kiiō kiiō. Ekar āindein mour eo an Piter. Piter ekar juon eṃṃaan eo ejidimkij. Kwōnaaj ḷak lale ijeṇe im riiti im katak kōn Piter. Ej ba naan in Jetōb ej jañin kar ilọk ioon. Ālikin an Piter ukeḷọk, ñe kwō katak ilo Jerbal 10 jebta ej ba, ear oktak. Ālikin an bar oktak. Eḷaññe jej ilọk jān iaḷ ko ad ke im oktakḷọk ñan Anij ke, kajoor in enaaj iṃwe mour ko ad. Ṃaan music department, leḷọk elōñ ainikien. Hallelujah. Leḷọk elōñ ainikien ñan Irooj. Ijaje eo wāween aṃ ḷōmṇak. Ak ilo sermon outline an Piter, ilo Jerbal 2 jebta 37 eoon. Ke armej rein raar kōṃṃane juon men enana ñan Jisōs. Ke Piter ekar kwaḷọk kōn gospel eo, ālikin an bōk Jetōb Kwōjarjar, ālikin an kōṃṃan oktak ilo mour eo an, im lukkuun wūjlepḷọk e, meñe ekar juon ri Kristian, meñe ekar juon ri kaḷoor, ālikin an oktak im lukkuun ukōtḷọk mour eo an ñan Jisōs. Baibōḷ ej ba ekar kwaḷọk im armej ro ekar lel būrueir. Raar kajjitōk kajjitōk in ilo 37 eoon ilo bok in Jerbal. Irooj rerrā, ta eo kōmin kōṃṃane? Piter ekar uwaak ilo 38 eoon. Ej ba naan kein, koṃwin ukeḷọk jān jerọwiwi ko ami. Eḷaññe ri Kristian ro ṇa etaer kōn etan Jisōs, rej kōttāik er make im ilọk jān iaḷ ko aer renana. Kaṃṃoolol Anij, Baibōḷ ej ba naan kein. Piter ekar kōnono naan kein ilo 38 eoon. Koṃwin ukeḷọk jān jerọwiwi ko ami im peptaij ilo etan Jisōs Kraist. 39 ej ba, im koṃ naaj bōk kalliṃur eo, im koṃ naaj bōk Jetōb Kwōjarjar. Bwe kalliṃur in ej ñan koṃ im ñan ro nejimi. Kwōn ba kalliṃur in ñan eō. Bar juon, bar juon. Kalliṃur in ñan eō. Ta eo iaikuj in kōṃṃane? Ukōtḷọk meja ñan Irooj. Mour kōn juon bōro erreo. Mour kōn juon būruon wūjlepḷọk. Lukkuun leḷọk eok ñan Anij. Ilo Sunday through Sunday, daily, jej aikuj mour kwōjarjar ñan Irooj. Etke? Paul ej jeje ñan eklejia eo ak ri Kristian ro ilo bok in Korint, koṃ kar jaje ke bwe koṃ tempeḷ an Anij, im Jetōb an Anij ej jokwe ilo koṃ? Anij eṃṃan. Anij eṃṃan. Ekwe jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan e bwe en eṃṃan. Koṃ naaj bōk kajoor. Ṃokta jān kajoor in, jej aikuj armej in jar. Ilo jar, im jej aikuj in armej in oktakḷọk jān iaḷ ko ad. Ejjab bōjrak wōt ijin, ak kōjke jej aikuj armej in kijenmej. Kijenmej ej juon iaan kadkad ko kadkadin Anij. Anij in kijenmej. Rijjilōk rein rekar kōttar, 120 rein. Raar kōttar iuṃwin 10 raan. Raar jab ñate. Kajjitōk eo in, ewōr ke iien kwōj ñate ṃōttan eo jidik kwō bōke, ak kwō ñate? Ak kajoor in ej ñan kōjro. Kōjro naaj itok wōt bwe kōjro en uñūri. Ilo men eo kein karuo. Jej aikuj kijenmej ro jeiū im jatū. Ilo ad itok im pukot Irooj, jej aikuj kijenmej, kijenmej, kijenmej. Ṃae iien āinwōt an kar Jekob uñtaak ippān enjeḷ in Irooj. Ṃae iien kwōnaaj kōjeraaṃṃane. Kwōn kōtḷọk eō bwe ej raantak, ak Jekob ebar ba, ṃae iien kwōnaaj kōjeraaṃṃan eō. Āindein ri Kristian ro rej itok iṃaan mejān Irooj, ṃae iien Jetōb an Irooj enaaj iṃwe mour eo aō. Etke? Etke iaikuji? Ba ruo, ñe eṃōj an Jetōb Kwōjarjar itok iomi. Ñe. Ijaje wāween aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn ñe. Ñe eṃōj an itok iomi. Ilo Jerbal 2 jebta, 4 eoon. Eṃṃan jen juon im wanlaḷwōj ñan 4. Ej ba lo ko roṃōneañ āinwōt uru rej itok im jok ioer otemjej. Im jet rekar kōnono kajin Pampilia. Jet rekar kōnono ilo kajin ko jet. An Jetōb leḷọk er im kōmaroñ er. Im kwōjeḷā iien eo ke Jetōb ekar ilọk ñan ippāer im jok ioer, Baibōḷ ej ba rekar diwōj jān ijo rekar pād ie, juon jikin isolate. Rekar diwōjḷọk jāne im raar jino kōnnaan kōn Jisōs. Men eo kein karuo ña ij kōnono kake kiiō, koṃ naaj bōk kajoor ñe eṃōj an Jetōb itok ioṃ. Ta aorōk eo an? Etke aorōk? Jepḷaak ñan Piter. Wōn Piter? Juon eṃṃaan ejedimkōj. Aorōk eo an Jetōb Kwōjarjar ej itok bwe en ṃōrji. Ej itok bwe en kọkkure jerbal ko an tepil ilo mour ko ad. Ij bar āliji, jete ej roñjake? Aorōk eo an ñan mour kein ad. Kaṃṃoolol Anij kōn arro Christian. Kaṃṃoolol Anij kōn arro rūkaki im tikōn im ri tōl. Ak aorōk eo an ej itok bwe en ṃōrji aolep men ko renana ilo mour ko ad. Kaṃṃoolol Anij, Reverend Peter ekar juon rūkaki, ekar etetal juon eo ekar road crash. Ak ewōr juon an ṃōjṇọ. Ṃōjṇọ eo an Peter ke ejedimkōj. Ijaje ṃōjṇọ eo aṃ. Eto aṃ alibanbane jān tōre eo kwaar ukeḷọk ilo State of Hawaii tok ñan kiiō kwō kab bōke. Ilo iien jeṃdoon in ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kōtḷọk eok bwe Jetōb en itok ioṃ bwe en ṃōrji. Iban. Rūkaki rein ṃōtta reban ṃōrji. Kajoor eo jān lañ enaaj ṃōrj aolep men ko rej kọkkure kōj. Jete ej errā en ba amen? Kwōjeḷā ñe Jetōb ej itok ke, eñin unin an elōñ rūkaki mislead e armej. Baibōḷ ej ba ilo bok in Gospel John 16 jebta ke, Jetōb eḷak itok ke, ej itok im tōl kōj ñan lowaan ṃool otemjej. Ak elōñ pastor rej mislead e armej ro an Anij. Unin rej aikuji kajoor in. Rej aikuji Jetōb an Irooj. Jeḷak bōke eḷak itok iood. Kajoor in eḷak itok iood, ej kọkkure men eo ṃoktata, men ko reppen ilo mour ko ad. Jet ri Kristian relukkuun kajoor ebbanban. Ilo bok in 1 Korint 13 jebta 1 iaan eoon kaṇe ej ba, iọkwe ejjab ebbanban. Iar katak al in ilo State of Hawaii. Iọkwe ejjab ebbanban. Iọkwe ejjab kōmjāj. Iọkwe ejjab pāl in bōro. Men ko ej itok bwe en ṃōrji. Ej itok bwe en ṃōrj ebbanban. Ñe kajoor in enaaj itok, ej ba eṃṃan, kwōban joḷọk, iban joḷọk. Ak ewōr juon kajoor jān lañ. Come on, people. Hallelujah. Ej itok bwe en ṃōrwōj aolep men ko rej pād ilo mour ko ad, bwe en kọkkure, bwe jen jab bar āinwōt ṃokta, ak jen āinwōt men eo Anij ear kōṃanṃane ilo nemāmein wōt e. Kwōjeḷā ke Anij ekar kōṃanṃane kōj eṃṃan im wānōk, ruo men eo ekar kōṃṃane ilo bok in Jenesis. Ke Anij ekar kōṃanṃan kōj ilo nemāmein wōt e, men eo ṃoktata eṃṃan, men eo kein karuo wānōk. Meḷeḷein ejiṃwe. Eiki, ḷame, eṃōj elo im ba, eṃṃan, emour. Men eo kein karuo in, ñe eṃōj an Jetōb itok ioomij ke, ej ṃōrwōj jorrāān kein. Good. Thank you. Wōr. Ak eṃool men in. Jete tōmak ke eṃool? Ña make inaaj kaṃṃoolole. Bwebwenato in mour eo aō ke ña ikar juon ḷadik, kilaaj elementary, ñe ña ij illu ippān mama im baba ke, ij moon iuṃwin kōlla ko ṃweo ṃō. Illu kain ko me edike kōnnaan ñan e. Ñe kwōkōṇaan kaṃool etal ippāer, ñe koñak kajjier, jilkintok er bwe ren kaṃool ñan eok. Ak ikijoñ etal ñan iuṃwin ḷokot ko me jej bōktok. Etan kōmij ke ikijoñ etal im moon bwe ren jab lo eō. Kōnke iar illu. Ak ālikin ijaje ta ṇe ej kapañ mour ṇe aṃ bwe kwōn jab receive. Ijaje ta ṇe ej kapañ aṃ mour im jerbal ñan Irooj. Ak Anij ekōṇaan bwe kwōn bōk kajoor in. Jete ej errā? Ej errā en ba amen. Anij ekōṇaan bwe jen bōk kajoor in. Kaṃṃoolol Anij, ñe eṃōj an Jetōb itok ke, ej ṃōrwōji men kein. Ta kein ña ij kōnono kaki, errein men ko me ej kọkkure ilo mour ko ad. Jekdọọn ruo ajri jiddik, ejjeḷọk ruo rejaje eṃṃan im nana. Ñe kwōnaaj bōktok er im likūt juon kein ikkure, erro naaj kanōk jān doon. Erro naaj kowadoñe doon kake. Rejaje eṃṃan im nana. Ta eo ej waḷọk? Kōnke wāween armej eo ej jerọwiwi ṃokta, epād ippān aolep armej. Jete ej errā? Jerbal eo an Jetōb ej itok bwe en ṃōrwōji. Eñin unin an eddep ruruwe ippa. Eñin unin an eddep pāḷin būru ippa. Jej aikuji bwe en ṃōrwōj kōj. Amen ke? Jej aikuj bwe en kọkkure jerbal an tepil. 1 John 5 jebta, 8 im 9 im 10, ej ba naan kein. Nejin armej ear waḷọk bwe en kọkkure jerbal an tepil eo. Amen ke? Jerbal ko kein. Ñe eṃōj an Jetōb itok iood. Baibōḷ ej ba ke ekar itok ioon Piter, Baibōḷ ej ba ekar oktak. Jouj im katak kōn mour an Piter. Baibōḷ ej ba ekar oktak. Juon ri tōl. Meñe ekar ri tōl im tōl eklejia eo an Jisōs. Ilo Luk 22 jebta, jeṃḷọkin mour an Jisōs, Jisōs ear ba ñan Piter, im ear ba, iar jar kake eok bwe Setan ekar liklik eok. Im Piter ear ba naan kein, inaaj pād ippaṃ, ñe kwōnaaj prison, inaaj pād ippaṃ ilo prison. Jisōs ej ba ñan e naan kein. Ṃokta jān an kako ikkūr jilu alen, aṃ naaj kaarmejjete kiiō. Ejjab jidimkij wōt ak Piter epikōt, juon eṃṃaan epikōt. Juon ri tōl epikōt. Ālikin an Jetōb itok ioon Piter, ejja Piter eo wōt epikōt. Ear jutak im ear ba, armej ro rejjab kadek. Ewi ami ḷōmṇak ke ej kab 9 awa jibboñ? Ak eñin men eo ri kanaan Joel ekar kōnono kake. Ilo raan ko āliktata, inaaj lutōk aō Jetōb ioon kanniōk otemjej. Eñin men eo jej aikuji. Ña im rikaki ro ṃōtta kōmij aikuji. Im kōjro ej aikuji āinwōt jet ri tōl. Kaṃṃoolol Anij kōn ri tōl rein ad, iar jaje ke ewōr ri tōl ej pād ijin. Ak eñin men eo kōmeañ ej aikuji. Wōn Piter? Ear jab jikuuḷ. Baibōḷ ej ba ilo bok in Jerbal ear jab jikuuḷ. Itok jān turin loṃaḷo in Galilee, outer island in Jerusalem. Ke men ej pād ilo outer island, ejjeḷọk keyboard, ejjeḷọk computer. Men kein ejjeḷọk. Ak Anij ekar kūrtok er im ear kōjerbal er bwe en kajook kajoor an laḷ. Amen ke? Men eo jej aikuj in pedped ioon in, kajoor an Jetōb. Ñe enaaj itok iood, enaaj ṃōrji aolep men ko repen ilo mour eo aṃ. Iññā ke rikaki, ña iṃōk in jar ak ejjañin kōttar. Kwōn baj ṃōkaj wōt, kwōn bar kōttar bwe ej kōttar. Epojak ñan eok. Im ñe enaaj itok ta eo enaaj waḷọk, kwōjeḷā ebanban ṇe aṃ enaaj bōk ej. Kwōjeḷā unin an wōr pok ilo doulul. Ejako. Ak ta eo epād? Ta meḷeḷein? Jeḷāḷọkjeṇ epād ippād. Jeḷā kōjerbal jeḷāḷọkjeṇ kein ad ke eban operate ilo eklejia eo an Jisōs Kraist. Ilo juon wāween aō kōnono kake, ij jab ba bwe ij kōjettok jān jeḷāḷọkjeṇ. Ak jet iien ke jej kōjerbal jeḷāḷọkjeṇ ko ad, mālōtlōt ko ad, bwe jen tōl ilo kōṇaan eo ad. Jete ej errā en ba amen. Eṃōj aorōk ke jeḷāḷọkjeṇ, aet, eḷap an aorōk. Ak men eo jej aikuj eo aṃ. Bwe eḷak itok bōnsiḷọk, wow. Jenaaj āinwōt rijjilōk Paul. Wōn rijjilōk Paul? Juon eṃṃaan emālōtlōt. Jetōb eḷak itok ioon, ej kab mālōtlōtḷọk wōt. Jete ej errā? Jete ej errā? Kaṃṃoolol Anij. Im jej aikuji men in. Ñe eṃōj itok iood. Kaṃṃoolol Anij. Ejjab bōjrak wōt ijin. Ñe Jetōb ej itok iood, Jisōs ekar ba kein. Ilo bok in Mak jebta. Inaaj uñūr ilo point 3 ak 16 jebta, 15 eoon. Ak koṃ naaj aō, koṃwin ilọk ñan aolepen laḷ im kwaḷọk gospel ñan armej otemjeḷọk. 16. Eo ej tōmak im peptaij enaaj mour, im eo ejjab tōmak naaj liaakeḷọke. Lale Baibōḷ ṇe aṃ. 17 eoon. Kakōḷḷe kein renaaj ippān ro rej tōmak. Ilo eta renaaj kajutakḷọk tiṃoṇ ro, renaaj kōnono kōn lo ko rekāāl, renaaj kotak serpent ko, im eḷaññe rej ilum unokanmej ejjeḷọk nana ippāer. Renaaj likūt peier ioon ro rej nañinmej, im renaaj mour. Point eo an superintendent in, lale bwe kwōn jab āinwōt ḷōṃaro nejin Siba. Priest eo, rikaki eo. Ḷōṃaro rej itok im ba, ilo etan Jisōs. Jisōs eo Paul ej kōnono kake. Tiṃoṇ eo eba, ijeḷā kajjien Jisōs. Ijeḷā kajjien Paul. Wōn koṃeañ? Wōn koṃeañ? Tok in, wōn kōjeañ? Wōn kōj? Ijeḷā kajjien Paul. Ijeḷā kajjien Jisōs. Ak wōn koṃ? Eñin unin an jet ri Kristian jar ippān ri nañinmej, im nañinmej ejjab diwōjḷọk. Jar ippān tiṃoṇ, tiṃoṇ ejjab diwōjḷọk. Rej aikuji men in. Rej kōjerbal āt in Jisōs, ak ejjab bōk jikin eo ejako kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Amen ke? Ña ikar juon baby Christian. Juon aō ri Kristian. Kwōjeḷā ta eo ña ikar lo ṃoktata? Tiṃoṇ. Iar lololo tiṃoṇ. Jet rej jab tōmak ilo tiṃoṇ, Baibōḷ ej ba ewōr tiṃoṇ, ña. Bwe iar loe. Men eo ṃoktata iar loe ke ālikin aō ukeḷọk. Iar loe. Im ewōr jet armej iar etal ippāer im jar ippāer. Im juon iaer emek demon, joñan an mek ke ej ba, lale ṃōk kapin bōra. Iar jar, ebabu, ebar jerkak. Bar jar, ebar babu, ebar jerkak. Iar jar, babu, bar jerkak. Itok juon rikaki. Jar, bum. Ejako demon eo. Iar ba etal, etal ña ḷe. Edik aō tōmak ke. Jej aikuji kajoor in. Bwe ñe kwōḷak etetal, demon ko rej kallimjek eok, rej wūdiddid kake eok. Etke ña ijeḷā? Ña ikijoñ etal im demon rej ba, ḷeo in ke ṇe. Iar ba, aet, ña ibar dike eok. Ak armej ṇe ejjab aṃ, an nejin Anij. Im ilo etan Jisōs, diwōj. Ediwōjḷọk. Etke? Jej aikuji kajoor in, ak koṃ naaj bōk kajoor ñe eṃōj an Jetōb itok iomi, koṃ naaj aō ri kōnnaan ilo Jerusalem, aolepen Judia im Samaria im ñan āne eo ettoḷọk tata ilaḷ. Koṃ naaj aō ri kōnnaan. Point eo ña ij uñūri, ñe Jetōb ej itok iomi, koṃ naaj kajoktaḷọk demon ro, koṃ naaj kōnono kōn lo ko rekāāl, koṃ naaj kotak serpent ko, eḷaññe kwōj ilum wūnọkōnmej, ejjeḷọk nana ippāer, kwōnaaj likūt peiṃ ioon ro rej nañinmej. Im renaaj mour. Eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane. Amen ke? Ejjeḷọk eṃṃan in an ḷeṇ, ejjeḷọk eṃṃan in, eṃṃan in ñe inaaj bōk kajoor in. Amen ke? Amen ke? Ñe inaaj bōke kajoor in. Rikaki Anjo ear ba, kwōn kab kaitok aṃ kwaḷọk. Urur kar ar jeḷā wōt ak kiiō. Ar yak. Kaṃṃoolol Irooj. Ij rōjañ aolep ri ṃṃan. Aolep good news. Jepak pein doon. Bwe eṃṃan kabjere. Bwe jen pukot men eo. Enaaj down i state of Hawaii. Jen jab on fire wōt kiiō, im diwōjḷọk. Im ejjeḷọk men in jej kōṃṃane. Ak jej aikuj kōnono. Amen ke? Amen ke? Ilo eoon 20 ilo Ṃaak 16 jebta eoon 20, ej ba im rej ilọk im kwaḷọk im Anij ej kapen jerbal in kwaḷọk eo aer kōn men in bwilōñ ko. Kwōjeḷā unin an armej itok ñan lọmọọr? Kōn men in bwilōñ. Kwaḷọk gospel, men in bwilōñ ewaḷọk. Men in bwilōñ eo eḷaptata ñe armej rej itok ñan lọmọọr. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jetōb Kwōjarjar. Kaṃṃoolol Irooj. Āliktata, ñe Jetōb ej itok iomi, koṃ naaj aō ri kōnnaan. Iban uñūri, kōnke rikaki ekar uñūri. Men eo ej kōmaroñ kōjro, bwe kōjro en witness ak kwaḷọk ilo kajoor im ilo peran, Jetōb Kwōjarjar. Eñin unin an elōñ armej mijak in witness, kōnnaan kōn Jisōs. Kōnke kajoor in ejjañin. Ewōr juon kōrā ekar itok ñan eklejia ko im ekar bwebwenato. Im ej kab ejjab kain in. Im ke ekar kōnnaan, ke ekar kōnnaan ḷọk ko, eate ṃaik eo an ilo bōjọ eo an. Ewōr jāān iaan bōjọ, tak, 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 tak. Ear jaje joñan an lukkuun nervous. Kwōjeḷā etke? Aikuji men eo. Jeṃdoon State of Hawaii. Jab meḷọkḷọk ta eo koṃ kar ijjino jāne. Jej aikuji ilo raan kein āliktata. Amen ke? Ri tōl ro ṃōtta ilo PK. Kōjeañ ej aikuji. Kōnke enaaj kōṃṃan oktak ilo doulul in. Ri tōl ro ṃōtta ilo JPT. Eñin men eo eṃool. Kōjeañ ej kōṃṃan oktak, ñe kajoor in enaaj itok. Eklejia eo an Jisōs Kraist. Maroñ ke rōjañ ri ṃṃan ro? Kalliṃur in ej ñan koṃ. Jerbal 2 jebta 17 eoon. Anij ej ba ilo raan ko āliktata koṃ naaj bōk Jetōb Kwōjarjar. Jetōb enaaj eṃṃakūt ilo raan ko āliktata. Im ej ba ro nejimi ṃaan, kōjeañ ri-ṃaanded. Ro nejimi ṃaan im ro nejimi kōrā renaaj ri-kaanij. Likao ro renaaj lo vision ko. Ḷōḷḷap ro renaaj tōṇak tōṇak ko. Amen ke? Amen ke? Jej aikuji, ña ij kaṃṃoolol Anij kōn ad kobatok ippān doon. Ak eḷapḷọk jān adeañ koba ippān doon. Aikuj wōr juon men jej bōk jān Anij im ilọk. Kaṃṃoolol Anij kōn naan eo jej bōke jān ippān ri-kwaḷọk rein adeañ. Kaṃṃoolol. Ak aikuj wōr juon ijellọkin naan in Irooj kwō aikuj ukōte bwe kwōn bōk Jetōb Kwōjarjar. Ij rōjañ eok. Ewi toon aṃ jab bōke? Kwōnañin ke experience e? Ej iien kiiō bwe kwōn bōke. Amen ke? Kwōmaroñ jab bōk kiiō. Jepḷaak ñan ṃweo iṃōṃ im pukot Irooj. Pukot e kōn aolepen būruōṃ. Kōn juon bōro erreo. Kaṃṃoolol Anij. Jete ej ṃōṇōṇō kōn naan eo en ba amen. Āinwōt aō ba outline eo aō ej, ak ij kōnono jān būruō. Ta eo epād ilo būruō. Jen kōtḷọk kōj bwe Anij en ṃōrji men kein rej itok bwe ren kōjepel kōj jān doon. Jerbal ko an Setan kein. Amen ke? Ak kōjeañ naaj bōk kajoor. Im aolep ajri im rūtto renaaj kwaḷọk kōn Jisōs. Ewōr juon ajri, good news. Jinen nañinmej eo an hepatitis B positive. Jinen ej mour wōt ñan kiiō. Jinen ekar pād hospital, etal emaat an taktō maroñ. Ke ej eñtaan ña ilo kapijuknen, ajri eo ej itok im ba, Mama, ña ij jar ippaṃ. Im jinen kōn an metak eba, eṃṃan, jar. Ḷadik jidikdik in ekar likūt pein ioon jinen. Im ear ba naan kein, thank you God for our food. Amen. Instant. Anij ekar uñūr jinen. Bōkḷọk nañinmej eo an ñan rainin ejjeḷọk an jinen nañinmej. Inaaj lutōk aō kajoor, aō Jetōb Kwōjarjar ioon kanniōk otemjej. Iien bwe kōjeañ en kōṃṃane. Amen ke? Kaṃṃoolol Anij, ña ij bōjrak ijin bwe ewōr bar men jej kōṃṃane ilo. Ak ikōṇaan rōjañ aolep eklejia ko ak eklejia eo an Jisōs Kraist bwe jen pukot men e. Ejabwe arro rūkaki. Ejabwe arro tikōn. Ejabwe arro ri tōl. Arro ri Kristian. Jej aikuji kajoor in. Amen ke? Bwe jen demonstrate kajoor an Irooj ilo jerbal in kwaḷọk eo ad. Anij eṃṃan. Jete ej tōmak ke Anij ej, en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Jemem ilañ, ña ij jar kōn armej rein aṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan er. Likūt kōṇaan in ej ilo jetōb bwe ren kōṇaan pukot eok Jetōb Kwōjarjar. En wōr juon kōṇaan eurur ilo mour kein aṃ. Kōmij āinwōt bwidej ej aikuj dān. Tier ej aikuj dān. Kōmij oñ kake eok Anij. Kōmij iọkwe eok. Koṃṃool kōn Jetōb eo aṃ. We love you, Jesus. Hallelujah, Jesus, koṃṃool. Hallelujah, koṃṃool. Irooj, koṃṃool. Ewōr jete ri jeraaṃṃan kōn naan eo, remaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Im ad kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan eo emaroñ in bar kakajoor kōj ilo ad wōj kar kobatok ippān doon. Ijeḷā ke kōj wōj aolep, jej wōj aolep lukkuun eñjake an Irooj kōnono ñan kōj. Āinwōt ad wōj jeḷā ke ebar wōr juon iien ilo iien in ñan kōrā rein jined ro me rej tōl doulul an kōrā ioḷap. Kaṃṃoolol Anij kōn mour kein aer. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij bwe rikaki eo jemed eḷap emaroñ in pād ipped ilo iien in. Kōn men in, ñe imaroñ in kile bwe in jouj im itok im kōṃṃane iien in. Rikaki Jenjen, ñe kwōmaroñ jouj im itok im kōṃṃane iien in an kōrā rein jined. Jete ej ṃōttan ilo raelepen rainin? Kaṃṃoolol Anij ilo awa in kōn juon message ekajoor. Im ij tōmak eñin men eo kōrā ro rej bar aikuji. Kajoor in bwe ren maroñ in tōl. Im naan in ri tōl ej meḷeḷein ñe jej influence e bar jet armej bwe ren ḷoor men eo jej bōke jān Anij. Im iban bōk juon iien eḷap āinwōt ad kar roñjake. Ke ebar lōñ men jej bar kōṃṃane ālikin iien in, ijoke ikōṇaan